la delegasion de Federation of Sea Fishermen Association, se matin prezan devan biro di Premie Minis, e biensir pou nou soumet li enn petision ki finn signe par bann peser de diferan rezion de Moris, lor manier ki le minis de la Pes pe konport li vizavi bann peser. E depi ki finn instale kom minis ki responsab e lavenir bann peser, nou konsidere ki li finn ena selman enn sel reynion e apre li'nn aret tou diskision avek lafederasion, parski lafederasion ti fer enn mars de protestasion dan kad linsidan ki finn, aksidan, nofraz ki finn arive dan Mahebourg. Vedir, laprotestasion ti ena lie le 16 out, enn dimans, kot plizier bann partisipan, bann peser, bann abitan de Mahebourg, ti reklam la revokasion di minis Sudhir Maudhoo. E apartir de la, le minis Maudhoo inn aret tou diskision avek lafederasion e li'nn anklans enn bann demars ki li bizin demantel lafederasion. E pou nou, definitivman, nou konba, li pou kontigne. Li, li pe santi li for kan li finn asosie sertenn bann personn avek li ki, swadizan, pandan 15 bann ane, zot ti pe milit pou bann peser. E zordi, mo krwar bann peser temwagn so vre vizaz. Moris, li enn Leta e ki form parti dan le Bureau International du Travail. E le Bureau International du Travail, biensir, ena bann konvansion ki an relasion e diskision ki bizin ena avek minis Maudhoo e lezot bann anplwayer ki, biensir, sa li konsolide dan nou bann lezislasion. E bann konvansion ki Moris fer e li oblize respekte par Leta. E or, lapetision ki nou finn adres le Premie Minis, nou'nn fer li konpran bien, kan Moris, li form parti dan, e manm dan le Bureau International du Travail, li ena enn obligasion pou diskit avek bann peser. E avek le nofraz de Wakashio, li responsabilite di minis Maudhoo, biensir, finn ena Moris, so limaz inn terni o nivo internasional, e si le Premie Minis mintnan pa rapel a lord minis Maudhoo, definitivman lafederasion pa pou ena lot swa ki nou pou bizin file enn case devan le Freedom of Associations Committee du Bureau International du Travail. Parski, vedir, pou nou, minis Maudhoo, li oblize negosie avek lafederasion. Li oblize diskit problem peser avek lafederasion. E pou nou, nou pou asim nou responsabilite e nou sir e sertin dan direksion ki nou pe ale, vedir nou pou internasionaliz sa problem la si le Premie Minis e biensir pa asim so responsabilite. E dayer, deza ena enn premie let ki lafederasion ti anvoy li, e apartir de la ki minis Maudhoo inn koumans met bann plan pou demantel lafederasion de peser, e pou nou, sa bann demars ki pe orkestre par minis Maudhoo la, sa, li pou asim so responsabilite, li ena enn pri tre, tre ser a peye. E nou, biensir, dan bann zour ki pe vini, si nou pa gagn satisfaksion, nou pa pou ena lot swa ki nou pou file enn case devan le Bureau International du Travail à Genève e nou pou demann le Freedom of Associations Committee determine eski ladesizion di minis ki finn pran pou napa negosie avek lafederasion ki reprezant les pêcheurs à Maurice, abe, mo espere, e kouma mo pe dir, nou, nou finn trouv nou dan labonn direksion.